Mon amour, comment pourrais-je t'oublier? Cette question me hante comme un refrain silencieux, répété sans cesse dans les couloirs de ma pensée. Oublier suppose une absence, un vide, une disparition progressive. Mais toi, tu es partout. Tu n'es pas un souvenir qui s'efface. Tu es une présence qui s'installe, qui s'ancre, qui s'impose avec une douceur implacable. Tu n'as pas seulement traversé ma vie, tu t'y es établi, comme on construit une maison pierre après pierre, avec patience, avec soin, avec la certitude de rester. Tu as bâti ta demeure dans mon esprit, et chaque pièce porte ton empreinte. Il y a des chambres remplies de rires anciens, des couloirs où résonnent encore des mots que nous n'avons jamais osé dire à voix haute, des fenêtres ouvertes sur des rêves partagés. Même lorsque je tente de fermer les yeux, je vois cette maison intérieure, éclairée par ta présence. Elle ne connaît ni l'abandon ni la poussière du temps. Elle est vivante, habitée, et je n'en ai pas la clé pour t'en chasser. Parfois, je me demande si tu as conscience de l'espace que tu occupes en moi. Si tu savais à quel point ton existence façonne mes pensées, mes silences, mes élans les plus secrets. Tu es devenu ce point de référence invisible à partir duquel tout prend sens. Chaque émotion passe par toi avant de m'atteindre pleinement. Chaque instant, même le plus banal, semble chercher ton regard pour exister vraiment. Si tu te mettais à ma place, ne serait-ce qu'un instant, tu comprendrais peut-être. Tu verrais à quel point mon cœur est un territoire marqué par ton nom. Tu sentirais ce mélange étrange de joie et de douleur, cette tension permanente entre le bonheur de t'aimer et la crainte de te perdre. Car aimer ainsi, profondément, c'est accepter une forme de vulnérabilité totale. C'est exposer son âme sans armure, en sachant qu'elle peut être blessée, mais en choisissant malgré tout de rester ouverte. Je meurs d'amour pour toi, non pas d'une mort brutale ou tragique, mais d'une lente et douce combustion intérieure. C'est un feu qui ne détruit pas, mais qui consume chaque hésitation, chaque doute, pour ne laisser que l'essentiel, ce lien invisible qui nous unit. Cet amour n'est pas une simple émotion passagère. Il est devenu une part constitutive de mon être, aussi nécessaire que l'air que je respire. Il y a des jours où ton absence se fait plus lourde. Des moments où le silence semble trop vaste, trop vide, et où ton nom résonne en moi comme une prière muette. Dans ces instants-là, je comprends que l'oubli n'est pas seulement impossible. Il serait une trahison. Oublier, ce serait nier tout ce que j'ai ressenti, tout ce que tu as éveillé en moi. Ce serait effacer une vérité profonde, gravée bien au-delà de la mémoire. Tu as transformé ma façon de voir le monde. Avant toi, les jours s'enchaînaient sans laisser de traces durables. Maintenant, chaque instant est chargé de sens, comme si ton amour avait affiné mes perceptions. Les couleurs semblent plus intenses, les silences plus éloquents, les émotions plus franches. Même la douleur a pris une autre dimension. Elle n'est plus vide, elle est habitée par ton souvenir. Je t'aime d'un amour qui ne cherche pas à posséder, mais à comprendre. Un amour qui observe, qui écoute, qui accepte. Je t'aime avec cette part de moi qui sait que l'autre n'est jamais entièrement à nous, et que c'est précisément cette liberté qui rend le lien si précieux. T'aimer, ce n'est pas t'enfermer dans mes attentes, c'est te laisser être toi, même lorsque cela me coûte. Il y a en moi une conversation permanente avec ton image. Je te parle en silence, je t'explique mes peurs, mes espoirs, mes contradictions. Parfois, j'imagine ta réponse. Parfois je me contente de ce dialogue à sens unique, parce qu'il me rapproche de toi d'une manière étrange et intime. Ce n'est pas de la folie, c'est une forme de fidélité intérieure. Tu es devenu un repère dans le chaos. Lorsque tout vacille, lorsque le doute s'installe, je pense à toi, et quelque chose se stabilise. Comme si ton existence, même lointaine,
suffisait à redonner un équilibre à mon monde. C'est peut-être cela, aimer vraiment, trouver en l'autre une force tranquille, une évidence qui ne demande pas à être justifiée. Je sais que le temps passe, qu'il transforme tout, qu'il use même les sentiments les plus intenses. Mais ce que je ressens pour toi ne ressemble pas à une passion éphémère. C'est une présence durable, une construction lente, solide, enracinée. Comme cette maison que tu as bâtie dans mon esprit. Elle ne s'effondre pas au premier orage. Elle résiste, parce qu'elle est fondée sur quelque chose de vrai. Si un jour nos chemins devaient s'éloigner, si la vie décidait de nous placer à des horizons différents, tu resterais malgré toute une part de moi. Pas comme une blessure ouverte, mais comme une trace indélébile. Tu serais cette preuve silencieuse que j'ai su aimer sans retenue, sans calcul, avec tout ce que j'étais capable de donner. Je ne te demande rien d'autre que d'exister, quelque part, en sachant que tu as compté, que tu comptes encore. Mon amour n'exige pas de retour, même s'il le désire. Il se nourrit de sa propre sincérité. Dire « je t'aime », ce n'est pas réclamer, c'est affirmer une vérité intérieure. Alors non, je ne peux pas t'oublier. Et au fond, je ne le veux pas. Car t'oublier serait perdre une part essentielle de moi-même. Tu es inscrit dans ma mémoire, dans mon cœur, dans cette maison invisible où je reviens sans cesse. Et tant que je respirerai, tant que je penserai, tant que je sentirai, ton nom continuera de vivre en moi. Je t'aime. Avec le temps, j'ai compris que l'amour ne se limite pas à l'attachement ou au manque. Il existe une autre forme, plus silencieuse, plus mûre, qui ne crie pas son besoin mais qui persiste avec dignité. C'est celle que je ressens désormais. Elle ne cherche plus à retenir, ni à convaincre, ni à lutter contre ce qui échappe. Elle accepte. Elle observe. Elle apprend. Je ne me demande plus ce que nous aurions pu être, ni ce que nous aurions dû devenir. Ces questions appartiennent à un passé figé, alors que la vie, elle, continue d'avancer. Aujourd'hui, je regarde ce que ton passage a laissé en moi. Une capacité nouvelle à ressentir, à m'ouvrir, à comprendre mes propres limites. Tu n'as pas seulement été un amour, tu as été une transformation. Grâce à toi, j'ai appris que l'intensité n'est pas toujours synonyme de durée, et que la profondeur d'un lien ne se mesure pas au temps passé ensemble, mais à ce qu'il modifie durablement en nous. Certaines rencontres ne sont pas faites pour rester, mais pour révéler. Tu as été de celles-là. Il m'arrive encore de penser à toi, mais ce n'est plus avec cette urgence douloureuse. C'est un souvenir calme, presque reconnaissant. Comme on pense à un chapitre important d'un livre que l'on n'ouvre plus, mais dont on connaît encore le sens. Tu fais partie de mon histoire, sans en être l'horizon. Je n'attends plus de signes, plus de réponses, plus de retour. J'ai cessé de suspendre mes jours à une éventualité. Il y a quelque chose de profondément libérateur dans cette décision intérieure. Elle ne nie pas l'amour, elle le repositionne. Elle lui donne une place juste, ni excessive, ni absente. J'ai aussi compris que t'aimer ne m'obligeait pas à me perdre. Longtemps, j'ai cru que l'amour devait être total, envahissant, presque sacrificiel. Aujourd'hui, je sais qu'il peut exister sans effacer celui qui aime. Je peux te porter en moi tout en avançant, sans me figer dans l'attente ou le regret. Le monde ne s'est pas arrêté après toi. D'autres visages sont apparus, d'autres voix, d'autres possibles. Aucun ne t'efface, mais aucun ne t'est comparé non plus. Chacun existe pour ce qu'il est, dans sa singularité. Et moi, je change, lentement, mais sûrement. Il y a une forme de paix qui naît lorsqu'on accepte que certaines histoires n'ont pas vocation à être expliquées jusqu'au bout. Elles n'ont pas besoin de conclusion nette.
Elles existent comme des fragments, des expériences humaines, imparfaites mais sincères. La nôtre est de celle-là. Je ne te porte plus comme une absence, mais comme une étape. Non pas un manque, mais un passage. Et cela change tout. Car un passage ne retient pas, il relie. Il permet d'aller d'un point à un autre. Tu as été ce lien entre ce que j'étais et ce que je deviens. Si un jour nos chemins se croisent à nouveau, je ne sais pas ce que je ressentirai. Peut-être une émotion discrète, peut-être un simple sourire intérieur. Mais je sais une chose, je n'aurai rien à te reprocher, ni à te demander. Tout ce qui devait être donné l'a été, à la hauteur de ce que nous savions faire à ce moment-là. Je garde de toi non pas une promesse inachevée, mais une vérité vécue. Et cela suffit. L'amour n'est pas toujours fait pour durer éternellement. Parfois, il est là pour apprendre à aimer mieux, autrement, plus lucidement. En cela, tu as compté. Et tu comptes encore, mais différemment. Je continue d'avancer, avec ce que j'ai compris, avec ce que j'ai perdu, avec ce que j'ai gagné. Et au milieu de tout cela, il y a une trace de toi, non plus brûlante, non plus douloureuse, mais humaine, réelle, et définitivement intégrée à ce que je suis.